Changing Benedict and Clinton. Unsound, gagawin, unsound, ang posisyon niya sa may inukan. Diyan ka mo sa inukan. May rito mo na po kita, may rito kitang ibibuhan bago kita magluwas. Mauban-uban po yung solidad ka, magkukuning ikot. May pito po kitang mga station na pupunduhan. Asin sa kada station, may mga prayer po kitang gagamitan. Iba po ini ka mga nainot na solidad dito sa Fatima. So, start na po kita. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, ang grasya o si pagkamawat ng Diyos, ang sabuyang Ama, mapa sa Indo gabos. Nahihiling nga to kay Maria, ang inakan sa tong kagurangan, na si Yesu Cristo, ang mamumunon na pagmando, makusana sa sayang ating si Jesus, o di orong ng gayo sa satuya gabos, na parasunod ni Jesus. Ulong sa kaligid Reyna, si Maria enot na gayong sarong ina sa sato, gabos. Tinuturing niya kita bilang sa iyang sariling mga ati. Siya sarong ina, kasi iyo ang paalawan kang gabos ng mga Kristiyano, dahil niya nililingawan ang sa iyang mga ati. Ibugtak niya to, niya nabanggihan sa tuyang mga sarili, sa maninigong disposisyon, kanganin mamatian man niya to, ang makuring pagsakit kan sa tuyang mahal na ina, mantangan sa iyang ating si Jesus, na sa tuyang kaburangan, nag-agi sa pinakamapait, kasi pinakamangirhat na paagi ng kagadanan, ang magpasaning krus, ipako sa kod na magadan. Una kita mo niya nabanggi, digri sa pamilisan kang krus mantan giniginomdom niya to, asin pinag-uhurop-huropan ang mga senaryo, asin mga nangyayari duman sa Kalbaryo. Ang krus, dinibo ng Diyos, na pinakaurong na simbolo kan sa iyang pagkamot asin pagkahera. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinapaan. Kaya mantang kita, uya sa pamilisan kang krus, rumdumunta na si Kristo ang nagtao ng kabilungan sa sakramento ng pagkamot niya sa simbahan. Rumdumunta na ninghuli sa dugo ni Kristo, nawara ang pagkasuruhay, kang kadaklan, asinaman ang banwaan ni Diyos. Nakulgan niya ang puso kan sa tong kagurangan, ninghuli sa mga pako, ning kasumbikalan, asin kasalaan kang bidog na katawuhan. Kaya kitaman nagtatangis asin nagsusulson, nagtuturungbok kan sa tong mga daghan, ninghuli man sa satong karatan, asin makuring kasalaan tumang sa Diyos, asin tumang sa satong kapwa. O niya nabangging alas 10, sa satuyang pagprosesyon, sa tuyang iibanhan si Santa Maria, aninakman ni San Juan, kaiba ang mga babaying dayupot asin namumutan ni Jesus, pantang sinda, padago silang tatanis sa pagkagadan ni Heso Kristo. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, panoon mo kan tunay na pagkamot ang puso kan sa gabos ng mga namaguran. Siring kay Birhen Maria, lugudana inidang makapagpahiling ng pagkamot sa may kasabay na sakripisyo, makapagtausindan ng maray na pagpadara sa saindang aki. Ipamati nindang sa indang dakulang pagkamot, o nakunan sa indang aki nasa makuring kadipisinan.
Ang mga pagsakripisyo kan mga magurang, mabalsan man lugod kan mga akin sa indang paghimuwa, na mabuhay sa karahayang asin pagkamoot. Warasan sa simbahan bilang sa imong pamilya, ang biyaya ng tunay na pagtubod, makusog na paglaom asin aktibong pagkamoot, sa pag-ataman kan sabuyang mahal na patrona, si Virgen kan Fatima, kurong naman kaburoin nyo sa pagsaksi sa mga katugduan ni Kristo. Sa paagi kan Eucharistia, sin sa tabang kan intersesyon ni Virgen Maria, warasan ang grasya tananin ang mga pamilya, komunidad asin sosyudad, pagkasararo sa pagkamot ni Kristo, na nagmamahog na ang gabos maging maninigong aki kan Diyos Ama sa langit. Inihinahagad niya mo, Holy Kristo, na sa mong kaburangnan. Amen. Padya asin paglakaw kita na may pagkamot sa Diyos sa pagantabay kay Virgen Maria asin kan sa iyang pitong mga kasakitan. Sumapon po kita kan sa tuyang prosesyon. So, mainit po ang Seriales. Nasunod po si San Juan. Sunod po si San Andres, Santiago, San Bartolome, Santo Tomas, San Simon. Habang maluwas po ang kasos, ma-incense po si Father Dan. San Judas, after po kay San Simon, si San Judas Tadeo, si San Lazaro, Santa Maria Betania, Santa Marta Betania, San Juana de Cusa, Santa Maria de Chipre, Santa Maria Magdalena, Salome, Jacobe, Maria Cleopas, San Juan, San Jose Arimatea, Angostia, asin Dolores. Ang pag-arrangement, so disbigay na lang po. Pag-abot po sa di po kita basta mag-uli, ako pa nagad po rito. Mag-awit po kita sa San Marienzo bago po ang foreign family.
Bago po kita matapos, huwag po magpasalamat sa pamilya ni Kagawad Elma Dili Magaspe sa pagpreparar po kayo ni Gasar. Salamat po, Manelma. Sa ngalan ni Ama, ng Aki, ng Espiritu Santo. Amen. Katulong hapis ni Santa Maria ang pagkakuan ni Jesus sa templo. Kataramo ning Diyos. Pagkatapos kan piyesta, nagbaklay sinda papuli, alagad nagpawalat sa Jesus sa Jerusalem, na aram kan sa iyang mga magurang sa paghuna, nakaiba sa Jesus kang grupo, nagpadago sinda sa pagbaklay sa bilog na aldaw. Dangan, hinanap ninda siya duman sa saindang mga kadugo, asin mga kamitbit. Kanday ninda siya nakuha, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. O palada na Virgen Maria, nakamati ka ning makangalas-ngalas na kamunduan, kan maaraman mong nawalat sa Jesus sa Jerusalem. Enot na espada nagtusok sa imong puso, matapos ang propesiya ni Simeon, ang sa imong puso na pano ning takot asin hadit. Kaibaan sa imong agom si Jose, hinanap nindo siya sa saindong mga kapamilya, sa paglaom na mahahanap nindo siya sa saro sa inda. Mas padangat mo sa Jesus kaysa sa imong sadiri, kaya kan nahilin mo siya sa templo, nagtutukaw kaibaan mga paratukdo, dinulok mo siya na may pagmakulog asin pagkamuot. Namumutan niya mong Jesus, kaibaan intersesyon kan sa imong ina. Namimibi kami para sa gabos na nagsasapo sa kawaran nin pagtubod asin paglaom sa Diyos. Siring man, namimibi kami sa gabos na magurang na nakamati nin pagkawara nin mahal sa buhay. Namimibi kami sa gabos na hobenes na nawawara sa saindang pagkabuhay, naglalakaw sa diklom, hulita sa kasalan. Lugod, rangahon mo sinda, asin darhon sa paglaom, asin pag-agyat. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamili mo kaming maprakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Sakaan sa indong mga aki, kulita maabot ang panahon na ang mga tao masabi, paladan ang mga babaying baog, ang mga day nagbados, asin mga daing nagpasuso. O paladan na Virgen Maria, sa hadiit asin kulog din sa imong puso, nahiling mo ang sa imong aki, na hinatulan na ipako sa krus. Nanumpungan mo siya kan siya napadungkal, habang naglalakaw pasiring sa lugar kung saan siya ipapako.
Nahiling mo sa iyang mata ang sakit bilang ina, namatian mo man ang kada kulog na sa iyang namamatik. Pero ikapadagos man giraray, nagtutubod sa Diyos, asin padagos na sinusundan ang sa imong aki sa iyang pagbaklay, pasiring sa krus, para siya tawan kusog sa utog ng kabutan ng Diyos. O Jesus na hagurangnan, sa intersesyon kan sa muyang ina, patawaraan sa mong mga kasalad. Tabahi kami na mabuhay, manugod sa imong kabutan, asin tawan kami min pusog tangani madag, magdanay kami sa pagkamaot asin pagmakulog. Siring man mamibi kami para sa gabos ng mga nagsasakit, physical asin emosyonal. Lugod mamatian nindaan sa imong nakakabulong na kusog, asin sindaman padagos na magtubod, asin magtiwala sa pagkahera, asin pagkamuot kan Diyos. Amen. Ikalimang hapis ni Maria. Si Maria sa pamitisan ng krus, sa karamo ng Diyos, nakapindubaran ni sa krus na Jesus ang sa iyang ina, sa mga tugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na agam ni Cleopas, asin si Maria Magdalena. O palada na Birhen Maria, kan mamigbiran mo ang sa imong aki na nakapako sa krus, ang sa imong puso tinusok mako sa nakandakulang kamunduan sa pagkawara kan sa imong aki, magipatian pagkahiling sa iya pano ning lugad, naghihikahos sa paghangos, nagdurugo ulit sa pagkakasala kan tawo, pero dai ka nang gadnawar ang buot, padagos kang nag-erok asin pinamati ang sa imong pagkamuot sa imong aki. Jesus Kristong kagurangnan sa pag-akikan intersesyon ni Birhen Maria, mamili kami para kabos na magparakasala at sa mga tao man nalingaw na niligtas na sila sa imong pagkakalan sa krus, bukod na sa utak sinuan ka, dakulang importansya ang sinang Kristo. Mamili kami sa higdo ng itano kan sa imong ina, na naghiro sa kami tisan ng krus, asin nagburok-burok may pagkamuot sa imong pagkagrados, hawak naging pagtumaan ng kusog para sa pramutan. Matahaw ng mga estasyon sa pagsakit. Dugod ang grasya kan sa imong pagadanan, magpukaw sa samyo sa Espiritu ng pagkamawot. Mapagkasalamat para sa kaligtasan na itataw ko sa samanya at padagos na mabuhay sa pagananan. Amen. Ikanom na hapis. Ang paghali sa hawak na Jesus sa krus, asin itinaw kay Birhen Maria, kataramo ng Diyos. Pagkatapos kay si Jose na taga-Arimatea, nakiulay na tugutan siyang kuahon ang bangkay ni Jesus. Tinugutan siya ni Pilato, kaya nagduman siya, asin kinuha ang bangkay. O palada na Birhen Maria,
kanahiling asing kunugos mo andang buhay na hawak ning sa imong aki. Dahil mo nanggad mapugulan ang pagkontemplaran ang sa iyang buhay na ginugol kay damo poon sa iyang pagkaaki hanggang sa oras na sa iyang itao sa pagproklamar kang kahadian ning Dios. Nahiling mo sa iyang tunay na pagdulot ning sadiri para sa iba. Asin kung paano niya naabot ang rurok ning pagtao ning sadiri sa paagi kang pagkagadan sa krus. O Jesus na kagurangnan, sa paagi kan intersesyon ni Virgen Maria, namimibi kami sa gabos na nangangaipo, may helang asin nangingingalo, mga biktima ni justisya, asin pagtios, asin para sa gabos na dinulutan, kan buhay kan sa imong aki. Minasarig kami sa imong kagadanan, asin pagkabuhay liwat, matao samuyan ning kaumayan, sa samuyang mga kasakitan, lugod padagos kaming sundon, ang sa imong sakripisyo, asin pagmakulog sa kapwa. Asin man ini magbunga sa samong mga puso. Amen. Katamnan na kami sa lugar na pinagpakuan kay Jesus na ibang bakong lulugnan sa daing paginagamit. Muli sa bispiras na tanswabat, sa kaharamihan ang lulugnan na ito, dumaan na ninja ilinubong ang bangkay na ito. O palaga na Virgen Maria, nahuling mo sa imong mata ang pagsakit asin ang pagkagadaning sa imong aki, siya na pinaghalian sa imong kaugmahan, kusog asin pagtubod. Ngunya na ika sa imo ng ilulubong ang sa iyong hawak, ika sinutusok ng paghadikit, na daing mo na siya mahihiling, kung no arinman, asin sa kanyang pagsara, kanlulugnan, gusto mong makaibahan sa imong aki, maparang sa iyo na iyong pinagangat, asin pinagmumukan. Jesus na kagurangan, sa paagi ng interpret na Virgen Maria, sa panikat ni maraming totoo sa pagsunod sa iyo. Lugod ang sa iyong pagsakit, pagkagadan at yung pagkabuhay liwat, maging inspirasyon sa mo para magginhawa bilang Kristiyano. Lugod ang magusog na pagtubod sa inyong ina, na iyo ang pinakabarhay na ehemplo, maging kusogya mo sa tao ng mga kasakitan na samuyang inahagihan. Ibuhon magpasalamat ang samong mga puso sa kaligtasan na itinangan sa iyo. At itumawin niyo mo ang samong buhay na pagtubod na magdadala sa mo na magsumaraw sa libre kaligtasan sa kapwa. Amen. Ave Maria, para grasya ang kagurangan niya ang sa ino, palagan ka sa kababaihan at palagan ang bunga kan sa imong katuunan si Jesus. Santa Maria, pinakat Diyos, ipamili mo kami mga prakasana, maglanapin sa oras at sa mayong kalaganan. Amen.